gars. Je sais pas si t'as entendu là. C'est un truc de fou là. Écoute, écoute, écoute. Je crois que ça vient d'en haut là. Et c'est quoi ce bruit? Je sais pas. Truc de fou. Wow. Et c'est un truc Les gars. de malade. Gars, on se casse. On se caille le cul. En même temps, c'est l'autre connard qui a voulu venir là. Hein. Ouais, ben, en même temps. Sinon, se toucher la bite chez David, c'est super, hein. Oh putain, vous avez entendu? Ouais, on est. Vous êtes bien d'accord là? Ouais, ouais. Ouais. Je suis pas tout seul. Non, non, Ça vient- ça vient pas de là-bas. Oh, c'est quoi ce truc là-bas? Oh putain, on se casse, on se casse, on se casse, on se casse. Franchement, le gars, respect quand même. Là, sur le coup là, attends, ouais, il montre là bien en entier. Voilà. Il veut Tu vois, quand même l'esprit Hein bien tordu, Voilà. quand même, hein. tu vois. C'est quand même de la merde. Les gars, c'est quoi ça? Sous le pont, sous le pont. La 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 la.